O te whatalofa atu le swafa man malolo tato li whaolo Yesu Keriso. O le swafa lava lea e silisili swafa o malawa. O le swafa fo i lea o tato tue whailoa ia taata o taulelei. Ai leo a taata o maupenei. Malolo soifua maua malelangi mamao. Talofa lava. Ina ne ila aloa se whaamatsalanga. Ai avea ia le nei avanoa mātango fie, ma se lao lelei. O te momoli atu ai le anganga o le whaaftaitele. Ma le whaamalo, i le paia lasi o so tato watunu upele o Samoa. Ai mese o le ainga o le tala lelei. O le tino Keriso ma le ainga o le whaatuatua. O lele wa taupe le tila, wa taupe fo i le whana. Ai lafo le taula inu ua auta. Awa wa tuta i whanua lo tātou fōlaunga e peo nā tue ai tau tai o le vasa. O lele la wa i le manu o le vātetea. Ina ua ae mā lo whaiva lo ngongo sina tātou fitofu le tai lo loto. Wa sili mea le seunga ina ua sili ofi o tau tai ma mapu i whare seu le whaatama soali inga. Wa sina fo i le ngalu wa i ite fo i whanua lalu ma ua langona fo i le leo le manutangi. Ta oto ia la le fiso maona lau, a wapa i o Samoa ma le atu wasa. I a inga ma o lato tama, o tula toa a inga ma fale upolo. Fa apea le usonga i a pule ma tuumua. A o le tato vale lei ma so tato uso, i tutuila ma manua. I le paia lava lea i le fale anga fulu ma ne nofo ma opo. Fa atui ma to o le fale ula. Ai matua lava i le au whainga luenga pa ia le atua. O feo i o le tala le lei. O loo lato whaanoa noa manu watu i le atua ma whaitatalo. Ai ase manuia o Samoa ma ona tangata. Whaamalo atu i ta maali ma whailaunga. O whaletua ma tausi. O sawao ma aunga whaapai. Ai maise le maalosi o le nuu ma le au manga. Se ia o lava i alo ma whanau. Maalo le fulau manuia. Maalo le pale. A wale amtanga o le netau sanga o le amo watu. Manatu o le ate atu le lua o lua tolu mani o na whaale tonu. O ni whaafati a tā mai mani a leo. Ai fotua i mai le lua o lua wha mani o na le legi. O ani o tātou leanga i le netau sanga o le ama vai atu. Ia tātou whaangalo ma tātou la fua i nuu le aina. Ma whaatawhea i le au au o pe au. Fale ia i le atua ro o tau fina ngalo ma so mātou loto. Ai whaapitoa le anganga o le whaaftai i le au onanga le Global Kingdom TV channel. I le sunga le whaatonu lau sunga pasta Mikaele. O oiolo e tui matangi olo ma whaatonu tonu fo laulo tātou sā. Mai lava le amatanga se ia o mai le nei tū la. I poro kalame uma ma soa se au onanga. Whaamalo fo i mwhaftai tele le whautua ma le lango maalosi lau sunga le wharitua, lau sunga Sara, whaftai te talo, whaamalo le ngaluenga whita. Ai mai se foia le pūlenga ma le au whai ngaluenga, i au na tofia le atua. O eo lo ngā lulue so tau au, whatasi ma le neia la leo. Whaamalo le whai o le whaiva, wa se tongi na seu langatila, wa whaapulou le tualima. Whaamalo, whaftai, le whai o le whaiva. O la Paulo, e lese mea whaale au ngalo o tōtau ti ngai le ngaluenga le atua. Ia whaamanu ia tele le atua, i le whatu atia ma le ngā pātia, o na oia malona fina ngalo. O le tatalo, ia whaatau tai e le atua o fō launga. Ia uli masau i matau le tātou whai ngā malanga, o lo anga atu, iai mo le tausanga fō. Ia tātou malanga whaatasi ma le atua, e manu ia ai mea uma. O na whaatai leo se leo ma se whaamatalanga, o le ale whaamata whauloaina, i le anga le lei mai o le atua, i a Samoa, ma si o tātou ainga pele, o le ainga o le tala le lei, o le tino Keriso ma le ainga o le whaatuatua, ai whaasounga ia o au ma le atu folasa, so i fua ma ia manu e tele. O la tātou por kalame fo ile nei,
o le FAAVAE o AIGA. O le autua e whaapea. God's greatest gift of all is the birth of Jesus Christ, eternal life. Amen. O le meaalofa sili a le ato atua mai le atua. O le whanau mai o le pepe le Kirisimasi. O Yesu Keriso, o le ola e whaavavau. Amen. I le tusi o perfeto ISAIA lona mata upo e iwa lona whai upo e ona. E whaapea lona whai tawina. A wawa whanau mai mo I tātou le tama. Ua fua ina mai mo I tātou le atalii. E ilona ua le mālo. E ingoa fo o ia o le silisili ese. O le whai pule, o le atua mālosi. O le tamā o le whaavavau. O le alii o le file mo. Amen. Isaiah chapter 9 verse 6. For to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Amen. O le a lea meaalofa sili na awina mai e le atua. Fai mai le valuanga na tā ua e perfecta o ISAIA. Ua whanau mai le tama. A child is born. Ua fua ina mai mo I tātou le atali. A son is given. Ai fai mai e sau ma le mālo lo na tama. Pa mai e lona ua le mālo. O lo tautala mai le vangalia a Luka. Fai mai o le aso nei. Ua whanau wai le ai o taavita lo o tofa aula. O le alii o Keriso. Fa mai e sau ma le mamalu. E sau ma le sirisiri ese. O le matau tia. A wafa mai o le atua maalosi. O le tamai o le whaavavau. O le alii o le file mu. O le perenisi o le file mu. A wafa mai e maliu mai o ia ma le file mu. Amen. O le tama foi lea o loo fola fola mai e le atua e le whiangaina tuai. O lo le tusi o le kenese lo mta upe tolu fai upe swima lima. Pa mai na uanga sala le lalolangi. Ma ua pa ua i tātou rua i mātua i le amatanga ona o le ngata sa tau wha oso oso. Pai mai e whanau mai le tama na te tui momo le ulu o le ngata. O ai le ngata lea. O le ti a polo o sa tani lava lea. E whapewhea la ona e maua le meaalofa sili lea mai le atua. Wa tātou iai le toe maasino le nei tau sanga. Wa toe fōi o ni nai aso, o na tātou tū vai lea i le whaamana tuina, o le whanau mai o le tama na walo ia, o le pepe o le Kirisimasi, o lea ua au mai mafoa i mai e le atua, fai mai o le meaalofa sili, fai meaalofa mai iai mo oe, maau, mai tātou uma, amene. A o le fesili, a o le ala se tā meaalofa, ua tā sauni, e whaatalitali ai le soifua mai o le masia na walo ia. Hallelujah, praise God. Fai mai, e ao ina i o tātou sala mō. Tali tonu ma le whaatua i le alo le atua o whanau mai mo tātou. Fai mai, ta mā tina o oe le ulu, o oe le taitai o le AIGA. Tango e whaapoto whaatasi lo AIGA. Fai mai ia talia nei le meaalofa sili na awina mai e le atua mo tātou. Fai mai ia whaamamalo fina ngalo malo uloto. E peo na tautala ia le apostolo Ioane. Fai mai nā sala mo ia o tou. Nā teu ia le ala o le ali. O le ala le o lo tautala ia le apostolo Ioane. E le o tautala Ioane. I le awala le tātou te sāwa vali ai. Po awala o fe malanga ina. A o lo tautala Ioane. E whaatatau. I lo fina ngalo. Ma lo uloto. Fai mai. Tā pena nei loa. Ia ave ese mea leanga. O mea tuwai. O le lalo langi tuwai. O anga sala. Ai fa mai e whaava noa lo fina ngalo ma lo nei loto. E whanau ma soifua ai Yesu Keriso. O le Emanuelu. Fa mai o le Mesia na valo ia. Fa mai talia nei loa. Talia nei o ia. O le meaalofa sili na fua i mai e le atua. A wafa mai e ese lo wiloa e ese lo talia. Fa mai talia nei o ia vea maali i mawhaaola. E nofo tupu i lo fina ngalo ma lo nei loto.
Aua lo tautala ma faamalosi mai ai i le apostolo Ioane i lona fai upu e tolu ta upu e tolu alona fai upu e 10 Famai aua ua faapea lava ona alofa mai o le atua i le lalolagi ua ia au mai ai lona atali e toʻatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua iā te ia a ia maua e ia le ola e faavavau le ola lea ua uma ona tapena e lona alopelo o Iesu Keriso o le togi ola ina ia saʻoloto oe ma aʻu mai tatou uma ma ia tamaua ai le manuia ma le ola lea e faavavau amene Famai amu ia se tamā se tinā se uso se tuagani se fanau Famai amu ia oe pe a faitate maua lenei mea alofa agagatā Famai o le mea alofa fuaʻi fuaina mai Famai e lē faataua i ni tupe pau lava le mea o loo finagalo manaʻo ai le atua iā te oe ina ia tasalamō talitonu ma le faatuatua ma ia talia Iesu o le perenisi o le filemu auā faimai e sau ia ina ia outou maua le ola ma maua atili ai lava auā o ia o le ala o le upu moni ma le ola faimai e lē alu atu lava se tasi le tamā pe a lē ui mai iā te ia glory hallelujah Remember to thank God for the greatest gift of all. He loved us enough to send his only Son to earth to die in our place so that we might spend an eternity with him. Thank you, God, for Jesus Christ, our Lord Savior. God's indescribable gift is Jesus Christ. Without Jesus Christ, there is no hope, no eternal life. Like Romans chapter 6, verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ our Lord Savior. Famai le fai upu e ono o le Roma ilon ta upu e ono alon fai upu e luas wa mai tolu. Awa o le oti o le tatongi lea o le angasala. A o le ola e faavavau o le mea fua i fuaina mai lea le atua ilo tātou ali o Iesu Keriso. Te o tātou tala. Anganga pa i ailo mātou fisua suani sili. Mātou whaafo ile vi inga mal whaafitai lau a fionga. A wana le se anua oe whaifua o mātou whaamoe moenga. Awa mātou whaafo i aile vi inga ia te oelo mātou ali i whaolo Iesu Keriso. Ai maiselo mātou atua si sili ese. Ona o mea sili wa e saunia mai tā pena ilo mātou hola. Whaafitai le upu lea o mātou whaalongo aile ne yasu. Ai mese foi o le mea alofa sili le mea alofa atu o toa na e fua ina mai mo i mātou. O le pepe lea na valo ia mai e perfecto ISAIA o Iesu Keriso lo walo pele fa mai. Wa e awina mai le tama, wa e fua ina mai mo i mātou le atali i eilona ua le malo. E ingoa i o le sisili ese, o le faipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau ma le ali o le filemu. Ia mātou talia ia le pepe o le mea alofa, o e fua i mai mo i mātou, ina ia mātou langona ai le salamo, i o mātou o ese mai le angasala, a ia mātou talia o Iesu e vea mali i mawhaole no futupu i o mātou loto. Ia iai pia lau whaunga mau whamanianga, i lunga iau au na tofi, me sele nei a ingo le tala le lei, ma le a ingo le whatutua, ai me sele nei po kalame o le FAAVAE o a inga, e sanga whaamau tuwina, whaamau sali ino o mātou loto, e atia e o mātou a inga, i lunga le papa mau sali, le FAAVAE mau tu o Iesu Keriso lea, au mātou wanga atu e whaatali so i fua mai o le pepe o Kirisimasi, ia mātou au lia se Kirisimasi fia fia, a se tau sanga fō manuia i lea lofa ma le angalelei o lau a fionga. Pa manuia le nei au nanga le Global Kingdom TV channel, sunga le whaatonu ma le whaitua ma le nofualo, o au na uma o eolo o ngā lulua so tau au na tutofi o au whaarupenga, ia iai manuia ma le file mua o lau a fionga, ia wha manuia i se tasi o whaafongafonga ma le nei por kalame, ia ina se anganga ma ia manu malo ina, mo oe malo fina ngalo. Talia ia Iesu a vea mali i mawhaole no futupu o mātou loto. Ia mātou maua aile manuia ma le ola e whaavau. Wa umana e saunia mai mo i mātou. O le mātou tatalo lea tamā.
Atasi ai matalo li lo ume o mātou loto mana tunata i tu atasi. Te ia e alofa matalia mai. Suaf pele o Isu Keriso lo mātou li ima le whaola. Ua mātou wole ma wala awa tuai nei. Amen ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Shalom, shalom. God bless. Oh.